Башлары кёкге джете къарлы таула, хауаны, сууланы кирсизлиги Хурзук элни тёгерегин алып сакълайдыла. Мында джашагъан миллетни хурметли къызлары, адепли джашлары кёпдюле. Ма анга шагъатлыкъ этеди къарачайлы джигити Къасайланы Османны туудугъу Фатиманы айтхан сёзлери. Ол гитчеликден бери да назмула джазады. Алай а мен назмула джазама деп махтанып, адамлагъа кёргюзтюп айланмагъанды. Бюгюнлеге аны тёрт уллу къол джазмасындан толгъан папкалары, тетрадлары барды. Биз мындан алда Къарачайны тамыры Хурзук элге барып, Фатиманы кесине тюбедик. Ол бизни бла ушакъ этерни аллы бла Хурзук элге аталгъан назмусун окъуду. Мени Хурзук элим орун алгъанды туура Минги тауну къойнунда. Уллу Къарачайдан ариу джер тапмазса, къаллай бир айлансанг да дунияда. Кириш къаяла, бурма айланч джолла, къалай сейирликдиле бу таула. Эжиу эте баргъан ёткюр Къобан суула ийнакълайдыла суу чача. Джерден къайнап чыкъгъан къара сууларынгы, ийнан, кюсейдиле дарманнга. Башлары кёкге джете сюелген назларынг салкъынлыкъ этедиле джолунгда. Сейирлик ауушларынг, гюллю талаларынг чайкъаладыла аязда, къая аранларынгда джугъутурула ойнай, къууат саладыла таулагъа. Бу сейир джерлени келип бир кёрген, кетери келмейди ызына. Заманы джетип, кете тебресе да, къарайды кёз къарата таулагъа. Къарачайны белгили джигит уланы Къасайланы Османны къысха джууугъу, Къасайланы Ахматны къызы Хасанланы Фатима Хурзукда туугъанды. Быллай ариу табигъаты, кирсиз хауасы, чокъуракъ суулары болгъан джерде джашагъан адамла фахмулу боладыла. Фатимагъа бу фахмуну уллу Аллах бергенди. Къучагъында джерими, хауасын, ташын, терегин, багъалатама туугъан джерими, джуртланып къарайма тёгерекге, мында къалмазым кёзюме кёрюне. Къолларымы джайып къучакълайма джерни, бай этеме топурагъын юсюнде. Ахыр джолума кетсем дуниядан, ол да ёмюрлюкге къысар кесине. Къайда болсам да, тилейме Аллахдан, ахыр кюнюмде юйюмде этсин, ёлген кюнюмде юйдеги мюсюмде ахлуларым салырлай мени джериме. Алай бла тас болур тюрсюнюм дуниядан, ёмюрлюкге айырылырма ахлуларымдан, мекям ишлерле меннге джыйылып, эсгертме салырла атым джазылып. Атам, анам, кёбюсю ахлуларымы обала болуп джаталла анда, мен да боллукъма аланы бири, къучагъына кире сыйлы джерими. Фатиманы назмула джазыучу гитче столчугъу къагъытладан толуду. Алагъа да къарай, къатына барып олтуруп, биз ушакъ этебиз. Ана тилге сюймеклик берген Добай Сарбиевич устазым, биринчиси, экинчиси, къарт анамы къолунда ёсгенме Къарт-Джуртда, Ёзденлени Даутада, Даута. Даута джуртун, миллетин, тилин бек сюе эди. Онглу адам эди, фахмулу адам эди. Ма Къарт-Джуртда Аубекир Наныкович деп бар эди, директор школы болуп ишлеп тургъан. Ол алай айтыучан эди: «Мен энди акъылым болса, Даутаны хар сёзчюгюн джазып турлукъ эм», — деп. «Ол живой энциклопедия эди бизге», — деп алай айтыучан эди. Ол да ауушханды, джандетли болсун. Къарт анам ма аллай бир фахмулу адам эди, онглу адам эди. Назмулагъа уа сабийлигимден огъуна да джаза эм, сабий назмучукъла. Бир кесим аман джаза болурмамы деп кёлюме джетмей эди. Бир, къайдам, джууукъ адам: «Къой, ол не затды?» — деп алай айтса, тенгчиклерим зат: «О, керти да бир зат эте болурмамы?» — деп къоюп олтура эм. Дагъыдасында да мыйыма бир затла келселе, джаза эм. Чыгъарып, былай-алай деп болмагъанма. Джаза-джаза олтургъанма. А мыйыма келгенни джазмасам, башыма келгенни. Хо, башыма келгенни джазмасам, мадарым болмагъанча, алайгъа юйреннгенча. А ол сагъатлай джазмасам, аны да унутдум. Ол экинчи ушду, ол сёзлени тапмайма. Экинчи да башха сёзле келселе, ол сёзлени джаза, назмучукъла къуралалла. Мен да джаза, мен да джаза, талай назму, джюзле бла, джюзле бла, джюзле бла болалла. Билмейме, ма алай джазгъанма. Фатима, ма былай къарайма да, столубузда бизни сени къол джазмаларынг. Хоу. Басмаланмагъан затла. Хоу, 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 хоу. Ма быланы затны сен къаллай бир джазгъанса, къачан джазгъанса? И къайдам, туугъанлы бери, кеси кесими эсгергенли бери. Туугъанлы бери тюйюл, кеси кесими эсгергенли бери джазгъанма. 400-гинле да джазгъанма. Эл берген джомакъчыкъла да джазгъанма, сабийлеге джараулу. Джазама бюгюн да. Билмейме. Энди былай бир джаны бла элде тиширыу бош турмайды. Ана, хоу, юйюне къараргъа керекди. Хоу. Къайдам, мал, баш, бачха, алып къарасанг, бир да кёбдю джумуш. Сен быланы джазаргъа заман къайда табаса? Мыйыма келгенни джазама, ансы мен олтуруб была бла да кюрешмейме. Джюн ишлерге сюеме, носкичикле зат этерге кюрешеме. Джашлыгъымда фермада да ишлегенме. Ма бу юйлени алыр ючюннге. Къарт анамы къарнашындан туугъан Алим, Ёзденлени Алим, ферма ачханма, кел да ишле, квартира берликме дегенинде, совхоз квартира берликди аллайлагъа дегенинде, анда да ишлегенме, юйдегим бла чыгъыб, эр кишим бла, сабийле бла. Бош тургъанма деб да билмейме, бачхада да ишлегенме, быхыда ишлегенме, къобузда да ишлегенме, гардош бла да кюрешгенме. А алай а бу кече-кюн деб билмейсе бу мыйынга келген затны. Келди, джаздынг, келди, джазды. Ишлей тургъанлайынга да келди, джаздынг. Былай, назмуну адети алай болур, билмейме. Тебериб тура болур. Хоу, тебериб турад мыйынга. А джазаргъа былай сизни устаз болушханмыды джазаргъа? Огъай, энди устаз болушхан деб айталлыкъ тюлме. Тилни сюеме, сабийликден да сюеме къарачай тилни. Термилиб сюеме. Къарачай тилни билселе излейме, тёлю да, уллу да, гитче да, миллетлерин, кеслерини тиллерин билсе, сюйселе сюеме. Кесини тилин сюймеген атасын, анасын, адамын да сюерик тюлдю, акъылым алайды. Ол кечеледе джукъламай бешик тебрете, сабийлени алай ёсдюргенди. Заманы болса джаза, эсине келген тизгинлени къагъытха кёчюре тургъанды. Гитчелигинден да ана тилинде ариу сёлеше билген, хапаргъа, джыргъа уста адамланы арасында ёсген къарачай къыз назмуланы да ариу джазады. Артыкъ да бек анасына этген назмуну бек сюеди. Уллу къарда сокъмакъ къоя ызымдан, кечегиде ай джарыкъ бла барама. Бара барыб, учсуз къарда туракълай, тёгерекге мен сескекли къарайма. Джолоучулукъ кечегиге нек тюшдю? Ай джарыкъда нек аджашдым джолумдан? Мени джолум, анам, сеннге болур умет. Аджашсам да мен тюшюмде джолумдан, сууукъ къарны тузагъындан чыгъалмай, бёленнгенме, къымылдаталмай санымы. Ай хомух, къалай аууб къалдынг деб, ауангысы джылыу беред анамы. Сууукъ къарда саным бузлаб къалса да, излемезем къарыу салыб турургъа, мени тюшюм ёмюрлюкге созулса эд, уянмаз эм, анам къатымда болса. Фатиманы атасы Ахмат Уллу Ата джурт къазауатда уруш этгенди. Аны къарнашы Къасайланы Осман Белоруссияда урушлада болгъан эсе, Ахмат да учхан бомбардировщик самолётлада урушлагъа къошулгъанды. Джауну беш самолётун агъызгъанды. Джаралы болгъандан сора авиаполкда связьда къуллукъ этерге буюрадыла. Аны суратына къараб назму джазгъанды. Мени атам да баргъанды урушха, джашлай. Ма андан келген, алай айтыучан эди: «Мен ёлсем, меннге джыламагъыз, мен ол урушдан да келиб, юй болуб, талай джан бла джашаб ёлгениме, меннге ёлсем да джыламагъыз», — деучен эди джарлы. Мен 10-чу классда окъуй эм, мени атам ауушханында. Атама джазгъанма ма бу сёзчюклени. Кёзлеримден джыламукъла саркъсала, атам келед хаман мени аллыма. Джокъду кючю меннге ариу айтыргъа, ауангысы джашайд джангыз мени бла. Кёзлеримден джыламукъла саркъсала, къыйналама мадар табмай къадаргъа. Кюч джетгенди, ауруйд джюрек тамырым, табалмайма мадар, атам, мен санга. Кёзлеримден джыламукъла саркъсала, атам ючюн саркъгъанларын ангылайма. Тансыкълыкъгъа мен кесими хорлата, Амалсыздан суратынгы алама, суратынгы къаты къыса къойнума, ушагъымы атам бла этеме. Джууап тапмай, сууукъ, джансыз суратдан кёзлеримден джыламукъла саркъалла. Фатима бла ушакъ эте тургъанлай, анга къонакъгъа назмуларына тынгыларгъа деп, саулукъ, эсенлик тилей, тийреде хоншула, тенгле келдиле. Фатиманы туура от хоншусу, кёпден бери да бир юйдегилеча джашап тургъан кёп сабийли ана Къазийланы Лейла, Тотчаланы Расулну къызы, кёлюне келгенин айтды. Лейла, ма былайда сен хоншу болуп кёп джылланы джашайса, Фатиманы къаллай адамгъа санайса? Элге да, джамагъатха да ариуду, ариу отношениясы да барды. Ариу да джашайла, тийре бла да, хоншу бла да, мени бла да ариу джашайла. Ариу да кёребиз, ол да бизни ариу кёреди. Аллах Фатимагъа узакъ ёмюр, уллу саулукъ берсин. Келип олтуруп, эсибизге тюшсе, Фатима, бу назмучукъларынгдан бир окъу деп, аны да окъуп, назмуларына тынгылап чачылыучанбыз, былай хоншулукъда келип олтура. Бизни атабыз джашлай ауушхан эди. Бизни анабызны къатында адамы болмагъанлайына, ол бизни бла кечинип тургъан адам эди. Бу бизни юйюбюзге не кюн келген эди, ол кюн бизни анабызны кёзюнден джыламугъу кетгенди. Бу анабызны къууандыра, анабыз да муну бла кечине, джашай, туудукъчукъла туугъандыла. Мурат бизни биринчи къарнашлада туудугъубуз эди. Мени Муратха айтхан сёзюм бар эди. Мурат муратына джетсин, Мурат къатынын къойсун да кетсин деп. Алай айтсам, мени анам аны унамай эди. Кет, алай айтма, дей эди да. Муну деп, Муратны биз алай эркелете эдик. Келинибиз бизни разы этгенди. Узакъ ёмюрлю болсун, тутхан энтда да джазгъан джазыулары китапла болуп, узакъ ёмюрюн джазып, джашарча Аллах берсин. Керти юйде ёсдюргенди. Чыкъгъан тамырындан белгилиди. Атасы, анасы да керти адамла эдиле. Къасайланы Ахмат деселе, тиширыула ёрге къопмай къалмагъандыла. Белгили адамды. Атасыны къарнашлары, бири генеральный директор, Къасайланы Сагъыт. Бир атасыны къарнашы начальник милиции, Къасайланы Борис. Атасыны эгечи школда Фатима Хызыровна директор болуп ишлеп тургъанды. Ала бла, Къасайлары къой эсенг, бу бизге келген заманда бизни да башыбыз кёкге джетип, шукурла болсун Аллахха, аллай джерден чыгъып, бизге быллай келин келгенине деп къууанып тургъанбыз. Бюгюннге дери къууандыргъанды бизни, бюгюнден ары да къууандыра, узакъ ёмюрюн джашай, я Аллах, къолундан къаламы тюшмегенлей, 100 джылланы джашаргъа Аллах буюрсун. Хурзукчу къыз Байчораланы Тамара Хусейни къызы Минги тауну башына чыгъып, миллетибизни атына махтау келтиргенлени бириди. Ол Фатимагъа келин болады. Быллай келинлери бла Фатима да махтанады, къууанады. Джашаууму кёбюсюн хоншулукъда джашагъанбыз. Мен Фатиманы творчествосуну юсюнден айтыргъа излей эдим. Бир тынгыла, бу назмум къалайды, бу назмучугъум къалайды, ий магъанасы бармыды деп, былай аккыл-теккил болуп, хаман алай айтып келсе, экибиз да олтуруп, назмуларына окъуп, тынгылап, да, бу назмунгда да уллу магъана барды, бу назмунгда да уллу магъана барды. Къайдам, тюзетилирик джери, аллай джери, быллай джери бармыды десе да, огъай, тапды десем, да сен хаман да алай айтаса да къояса, муну бир терс джери да болурму? Дейди, тап кёрмейме терс джерин. Анда-мында бир сёзчюкню тюзетирге керек болса да, кесигиз да бюгюн кёрдюгюз, сынадыгъыз, назмуларыны бек терен магъаналары барды. Жанр джаны бла къарасакъ да, хар жанргъа да бирин джазып, бирине джазып, бирине къоюп алай тюлдю. Хар бирине да джазады. Хар бирине да толу магъанасы барды. Ата джуртха аталгъан назмула болсун, атагъа, анагъа аталгъан назму болсун, сабийлеге да талай заты барды. Эл берген джомакълары бек терен магъаналы, тёрт тизгинлери уа къой да къой. Сора айтама, ол джангы джазып келген назмусуна тынгылап бошасакъ, шо ол кертме терекни юсюнден да бир окъу. Бюгюн да окъурса деп тилеген эдим. Бир аламат, кертме терек къышха хазырланады. Мен къарасам, мен да табигъатны бек сюеме, мен къарасам, ну, хазырланады, хазырланады кертме терек къышха. Чапрагъы тюшдю, бошады. Анга уллу фахму керекди. Муну фахмусу, энди сиз кесигиз билесиз, элчи тиширыу бизде джумушу кёп, иши кёп, джумушу джетеди. Алай болса да, ол фахму къалай чыкъса да, бери чыгъаргъа керек болады. Ма алай чыкъгъанды муну фахмусу. А къайсы болса да, къой, не этесе аны, башынгы, бизде алайды да кёбюсюне, не этесе аны, башынгы назму бла аурутма да, бачханнга чак эт дегенле кёпдю бизде. А муну джазып тур, Фатима, хаман да джазып тур. Джазып тур, сен муну чыгъарыргъа керекди, бу басмадан да чыгъарыргъа керекди деп. Экибиз алай эте джашайбыз. Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Аллах ма бу творчество джолунда да джетишимли этсин. Амин. Аллах, ма бунга таянып джашайма мен да. Не кереклиме да, къайдам, хоншулукъда болгъан хоншуларыбыз да аламатды, ашхыды бу элни ичинде. Энди бу Хурзук эл бары да аламатды. Алай болса да, мен къайры кетсем да, къалайда болсам да, кесим къалсам да, юйде былагъа ышанып джашайма. Балаларым да ма бары да айтдыла. Бир не зат, къайдам, бир юйдеча джашайбыз. Хурзук школуну директоруну заместители, завуч болуп ишлеген Хасанланы Зоя Фатиманы апсыны болса да, къуру да сабийле бла тюбешиулеге чакъыргъанлай турады аны. Апсын да болама, кесим школда воспитательный завучма. Ма былайда бири бир тюрлю, бири бир тюрлю, хар барысы игилигин айтдыла, халисин, ариулугъун айтдыла, болумун айтдыла, творчествогъа отношенияларын айтдыла. Но мен в данный момент бизни школ бла связанный Фатима Ахматовнаны джумушларын да айтырым келеди. Ма бу патриотизм джаны бла сабийлеге воспитание берирге Фатима Ахматовнагъа биз кёп кере башыбызны салабыз. Излеген этебиз. Школгъа келсе, сабийлеге назмуларын окъуса, бизни школубуз Къасайланы Осман геройну аты бла, атын джюрютген школду. Ол себепден бизде Осман Касаевни юсю бла баргъан кёп мероприятиеле этебиз биз. Школ уровеньде, муниципальный, региональный уровеньде конкурсла, всякий немеле болгъан этелле, кёп мероприятие болгъан этеди. Ол себепли кеси да Къасайладан Османны джууугъу болгъаны себепли Фатима Ахматовнаны биз школгъа чакъырып, назмуларына тынгылап, аны материалларындан кесибизге мероприятиягъа материалла алып, аны стихлеринден биз ма анга джарашдырып мероприятияла зат этебиз. Сабийлеге бу патриотизм джаны бла ушакъ этсе да, хапар айтса да, назму айтса да, сабийле да бек аман сюйюп, барыбыз да бек аман сюйюп, школда аны мындан ары да энди къыйнап турлукъбуз деп айтдым Фатимагъа. Чакъырып турлукъбуз сизни школгъа, биз сизни хар мероприятиябызгъа чакъырлыкъбыз. Хасанланы Фатима Къасайланы Ахматны къызы Хурзук элин бек сюеди. Аны къуру ариу табийгъатына джетген не барды дунияда деученди. Аны себепли биз аны бла элни башына чыгъып, ушакъ эте назмула окъугъанына тынгыладыкъ. Адеп, намыс. Адеп, намыс миллетими тамырыд. Адеп, намыс хар адамны сынамыд. Адеп, намыс адамлыкъны башыды. Адеп, намыс керти адамны шартыды. Адеп этип башханы сыйын кёрелсенг, сыйлы болуп, разылыкъ алырса. Намысынгы тута билсенг мардангда, уялмайын, кирсиз джолда барырса. Адеп, намыс къарнашлалла халингде, адеп, намыс уялтмайла ёмюрде. Адеп, намыс унутулмасын бизде. Адеп, намыс джашап турсун бирге бизге. Магъанасы бек уллуду билгеннге. Адеп, намыс берекетди кёргеннге. Адеп, намыс тёлюбюзден кетмесин. Ашхы шартны тас этип, киши излемесин. Мен Фатиманы 32 джыл таныйма. Биз бир семьяча джашайбыз. Бир кюнню бир-бирибизге ёпкелегенибиз болмагъанды. Бир да ариу джашайбыз. Кёп назмулары, джомакълары, джырлары тышына чыгъармай тургъанды бюгюннге дери. Мен анга саулукъ тилейме биринчиге, экинчиге мийик дараджа тилейме. Аллах юйдегисинден, туудукъларындан къууанып джашаргъа Аллах буюрсун. Хасанланы Фатима бизни къралыбызгъа, джуртубузгъа, тыш къралла тохтаусуз былытларын атып чабып тургъанларын тохтатсынла деп, «Къолларыгъызны бир алыгъыз джуртумдан» деген назмусун окъумай къоймады. Къолларыгъызны бир алыгъыз джуртумдан. Къолларыгъызны бир алыгъыз джуртумдан. Уу тырнакъларыгъызны кесигиз да тыйыгъыз. Узалмагъыз азауларыгъыз бла джыртыргъа. Кюрешмегиз ётюрюк бла джашаргъа. Къолларыгъызны бир алыгъыз джуртумдан. Кир оноугъузну кесигиз да тыйыгъыз. Къыйынлыгъыгъызны джетдирмегиз халкъыма. Тёкдюрмегиз къарны ач къанны хоншумда. Къолларыгъызны бир алыгъыз джуртумдан. Бёрюлеча сиз джашыртын чапмагъыз. Бирикмеклик уллуду мени джуртумда. Итге атылгъан сюеклеча къалмагъыз. Мени джуртум тенглик джолну тутады. Фашистледен адамланы сакълайды. Артыкълыкъны тамыры бла къурутад. Миллетлеге рахат джашау баджарад. Ёмюрде да тюзлюк хорлагъан терсликни, ётюрюк бла сиз узакъгъа бармазсыз. Къолларыгъызны бир алыгъыз джуртумдан. Ийисигизни урдурмагъыз узакъдан. Энди уа Фатима джерибизге, джуртубузгъа Джангы джылгъа алгъышын айтады. Джангы джылгъа алгъышым. Джангы джыл бла бирге келсин уллу къууанч халкъыма, насып джашау эшик ачсын джуртумда хар адамгъа. Джангы джылны хар кюню къууандырсын адамны, джюреклени хурмет басып, алгъа элтсин джашауну. Эски джыл бла тас болсунла джунчуулары миллетни, хар бушуу да кенгде къалып, къууандырсын джюрекни. Джангы джылда эркелене, зауукъ джашау этсинле, насып, къууанч кёп болуп, келир джылгъа да ётсюнле. Хурзукчу къыз назмула джазгъан таулу ананы, Хасанланы Фатиманы алгъышлары барыбызгъа да бирден джетсин. Тилеген тилеклери къабыл болсунла. Саулукъ, эсенлик бла кёп джылланы туудукъларыны къууанчларын эте джашасын дейбиз биз анга.